Ялта ӗҫлекен фельдшерсемпе медсестрасем уйӑхне вӑтамран 14 000 тенке яхӑн шалу илеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне лайӑх енне улӑштармашкӑн тата мӗн тумаллине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство членӗсемпе ирттерекен канашлура сӳтсе яврӗ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене медицина пулӑшӑвӗпе туллин тивӗҫтермелли майсем пуррине палӑртрӗ. Район больницисем, фельдшерсемпе акушер пункчӗсем ялта пурӑнакансене тӗрлӗ чир-чӗрпе кӗрешме пулӑшаҫҫӗ. Кунта медицинӑпа санитари пулӑшӑвне вӑхӑтлӑ тата тӗрӗс йӗркеленинчен нумай килет. Аталанакан чир-чӗре маларах тупса палӑртса пусармалла. Унсӑрӑн сусӑрсемпе вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлакансен шучӗ ӳсес хӑрушлӑх пур. Ҫӗнӗ оборудование пула усал шыҫӑсене маларах тупса палӑртаҫҫӗ. Ку яваплӑ ӗҫе пурнӑҫлакансем пысӑк пӗлӳллӗ пулни те пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа ял тӑрӑхӗнче ӗҫлекен тухтӑрсем валли яланах хушма курссем ирттереҫҫӗ. Кӑҫал тепӗр 43 фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗклеме палӑртнӑ. Малашне уполномоченнӑйсен тытӑмне кӗртесшӗн. Вӗсем пӗрремӗшле пулӑшу парӗҫ тата ҫыхӑнушӑн яваплӑ пулӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура Ҫӗнтерӳ кунӗ ӑнӑҫлӑ иртсе кайнине палӑртрӗҫ. Ҫак уява йӗркелес ӗҫе хутшӑннӑ пӗрлешӳсемпе организацисем хӑйсен тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫланӑ. Республикӑри пурӗ 170 культура мероприятийӗ иртнӗ. Унта 93 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Евгений Анисимов, Республика.